26 tribal organization आरो 1 umbrella organization CCTOA दिनै सनापुरनि मिनि स्टेडियामाव मोनसे मैखोम सुबुं थुबुर मास रेलि खालामदों। Why? मानो? What is the reason? दा बेयो जोंनि थाखाय do or die situation जाबाय नामा? मावदो नङाबा थैदो बेबादि जोंहा थासारि जाबाय नामा? आरोबाव Koch-Rajbongशिया 1996 मायथाइयाव माबोरै शेड्यूल ट्राइब स्टेटास मोननो हादोंमोन नोंथाङा मिथिगौ नामा? बेनिफ्राय बे स्टेटासखौ मानो बोखारफिनामोन? सोर बोखारामोन? दिनै जों बेफोरनि सोमोन्दै सावरायगोन बे भिडिअआव। प्लिज कीप वाचिं। 10 नभेम्बर 2025 बेयो मोनसे इम्पर्टेन्ट डेट जानानै थाबाय दे जोंनि आसामनि ट्राइबेलफोरनि थाखाय। 6 communities versus 26 organizations. No, I think it's not correct. जोङो 6 communityनि एगेन्स्टै जुजियाखै आं बेखौनो सानो। जों जुजिदों आसाम गभर्नमेन्टनि डिसिसननि एगेन्स्टै। बे आंनि मोनसे साननाय दे आं बेबायदिनो सानो। CCTOनि चिफ कनभेनार श्री आदित्य खाख्लारि बिथाङा थोंजोङै बुंदों बेयो मोनसे unequivocal opposition from the CCTO side आसामनि प्लेन्स ट्राइबेलफोरनि फारसेथिंजाय बियो मोनसे unequivocal opposition आसाम गभर्नमेन्ट डिसिसननि एगेन्स्टै। मानोना बे 6 कम्युनिटिसआ एडभान्स कम्युनिटि आरो पपुलास बिथांमोनहा एडभान्स जौगाखानाय आरो बिथांमोननि पपुलेशन सुबुं अनजिमायाबो गोबांथार जोंनिख्रुइ माल्टिपल टाइम्स बिथांमोननि ज' अनजिमाया बेसेबांबा बुरजा। अके एक्जिस्टिं ट्राइबेलफ्रा ससियेल पलिटिकेल आरो कालचारेल राइट्सफोरखौ खोमानो हागौ if that happens बे जुदि कन्भार्सना एसटी कन्भार्सना जुदि जायोबा एक्जिस्टिं ट्राइबेलफोरा ससियेलि पलिटिकेलि आरो कालचारेलि खहा जागोन होननानै बिथाङा बुंदों। बेनिफ्राय बेल' नङा कनस्टिटिउशनेल राइटबो खोमागोन होननानै बिथाङा बुंदों। आइ एम श्योर आइ एग्री विथ हिम बिथांनि बुंनायखौ आं सापर्ट खालामो। बे 6 कम्युनिटिफ्रा ओबीसी केटेगरियावनो गोग्लैयो। Now OBC category has a big quota, big reservation quota in central government and Assam government as well. बिथांमोना गिदिर quota मोनो दे। सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टआव 27% quota दं, आसाम गभर्नमेन्टआव 27% quota दं। साख्रियाव आरो एजुकेशनेल इन्स्टिट्यूशनफ्राव बिथांमोना quota मोनो 27% big number। जोंहालाय एसटीफ्रा एसटी प्लेन्स होनो आसामाव जोंखौ जों एसटी प्लेन्सनि मानसि जों मोनो 10% इन आसाम। सेन्ट्रेल गभर्नमेन्टआव जों मोनो 7.5%। ओके सी द डिफरेंस 10% इन आसाम एंड 7.5% इन द सेंट्रल गवर्नमेंट। दैट्स ओके। नाउ द 6 कम्युनिटीज आसामाव बेसेबां दं? व्हाट इज द पपुलेशन ऑफ दिस 6 कम्युनिटीज इन आसाम? There is no official figure, official number गया दे। 2011 आव मोनसे सेंसस जादोंमोन all across India आसामावबो जादों। बे समाव आसामनि पपुलेशना 3.12 crore big number। बे नम्बरखौनो लानानै मीडियाया मोनसे प्रोजेक्शन होदों। It's a projection दे, it's not a real number। projection बिथांमोननि प्रजेक्शना जादों 1.5 crore in 2011। 2011 आवनो बिथांमोननि पपुलेशना 1.5 crore। दिनैनि दिनावलाय दिनैनि दिनावथ' definitely it will be more। There is no doubt about it। It will be more। All right। Now one of the amazing facts is बिथांमोननि बे डिमान्डआ एसटी नि डिमान्डआ दिनै जागानाय नङा दे मैया जागानाय नङा। It has been going on for a long time। 1981 निफ्राय 2006 नि गेजेरावबो बिथांमोना 8 times रिजेक्ट जाखांबाय।
They have been rejected for 8 times since 1981 to 2006. Bitamuna gole reject kalam jabay. Now, who has rejected this? RGI, Registrar General of India. बे डिपार्टमेन्टआनो बिथांमोनखौ गले रिजेक्ट खालामदों. 8 times, 8 times rejection. So I have a question. बे 8 times reject जाखांनायनि उनावबो what is the point of recommendation? 8 times fail जाखायोबा दा recommendation खालामनानै what is the new point they are trying to prove? माखौ लानानै prove खालामनो नागिरदों? माखौ लानानै claim खालामनो नागिरदों? It's out of my understanding. Okay, I don't know because I don't have total information, but I'm just asking this question. 8 times अगर reject हुआ है, what is now the mark point number? What do you think? Now regarding Koch-Rajbongshi, they have a different story. Koch-Rajbongshi from alada story don't they? Let me tell you the story. In 1996, how Bitangwana ST status went for about 12 months. Very surprising. Okay. Marimanke, 1995 might have Assam government recommendation for them. Koch-Rajbongshi for ST kalamnago hanare. Da because bill pass kalamnago. Bill pass saya kay okay. Ordinance pass kalamne. Now ordinance pass kalamne permanent wade. It is for a temporary period. It is just for 6 months. 1996 maintaini 27 January Bay Ordinance ko pass kalamde President signed. After that, Koch-Rajbongshi became ST. Winnipeg Koch-Rajbongshi ko ST hene. Okay. But unfortunately, as I said, it is valid for 6 months. 6 months new now expiry lapse and anything. Ultimately, in 1997 Maitini, 2nd April, big ordinance lapse and anything. Gezero bar ordinance ko panay forward kalamitadim, Hambaba 1997 ni 2nd April ordinance lapse and anything. Many now Koch-Rajbongshi para ST status ko kumanani lading. That is the story of Koch-Rajbongshi. All right, guys. 25th November GOM मोनसे report होगोन. GO means Group of Ministers. बेयो मोनसे committee बिथांमोना report होनांगौ. That 25th November आवनो बिथांमोना report को submit खालामगोन. Let us wait and see the report. Thanks for watching. दिनैनि discussion को बावनो फोजोबनाय जाबाय. I'll see you again in the next video. Until then, take care. But please don't forget to write your comments. Take care. Bye.